Dzień dobry. Mam dla Was bardzo ciekawą informację. 2 dni teraz poświęciłem, 2 wieczory po pracy. Co to jest efektem tego? Coś takiego. Proszę bardzo. Planeta Hoth Battle Imperium kontratakuje. I co my tu mamy? Mamy bramę. Brama się przesuwa, można kręcić, proszę bardzo. O, tutaj statki wyjeżdżają albo wjeżdżają. Kolejku idzie sobie, o, cak, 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 cak. Ale zostawiamy otwarte, żeby mógł X-Wing albo łobuz wylecieć. Tu mamy Luka Skywalkera. Tu ktoś, następny inny pojazd czeka na swojego pilota. A tu co jest? Tu jest baza. Baza na Hoth. Proszę bardzo. Z zewnątrz wszystko uzbrojone. Tajne przejście. Można otworzyć. Można zamknąć. Dźwig przewozi towary. Tak. Antenki, wszystko jest. Tu mamy też tajne wejście. Zamarznięte. To jest stajnia dla tych zwieraków, nie pamiętam jak się nazywały. No i tu jest to tajne wejście. Nie obsadzone przez nikogo. No a co my mamy w środku tutaj? W środku, proszę bardzo, w środku mamy wszystkich. O! Luke się leczy, proszę bardzo, droid leczący. Cyprio czerwony. Hanna Solo mamy, Chewbacca, no tutaj też panowie wpadli chyba z innej bajki, no ale nic nie szkodzi. O, tu ktoś się podaje, o Cyprio próbuje coś tłumaczyć. No i mamy 2 Snowtrooperów. O, tu też chyba ktoś inny z bajki się zaczepił, ale nic nie szkodzi. A to jak myślicie, co to jest, to brązowe? No, myślę, że to mogło wypaść stamtąd. Tak, tu się pożywia zwierzak. No i teraz mamy od wewnątrz. Tak, tu wylatują. Łobuzy wylatują, łobuz 1, łobuz 2. Ale to nie wszystko. Tu mamy jeszcze teraz battle. I co my tu mamy? Jedną wieżyczkę, automatyczną wieżyczkę z innym tutaj żołnierzem rebelianckim. O, i jest Luke albo Solo, teraz nie wiemy, Solo bardziej. Tu panowie też w różnych tych seriach są. Proszę się przypatrzeć. Jeden ma właśnie brązowy, taką opaskę, drugi mają te gogle inne. Tutaj jest jakiś captain, albo tam. O, tutaj też panowie piloci, o chyba się nawet poddają, bo nie mają broni przy sobie. Nie, no niemożliwe, to jest Luke. Gdzie byś tam poddał, zaraz go Jedi Power mocą go zlikwiduje. No i mamy z drugiej strony Snowtrooperów, tak jest. No i tu też. No tu jest też bardzo ciekawy właśnie jegomość z tej najstarszej serii brązowej. Z taką właśnie bazuką. No i co? I tu też mamy pilotów AT-AT. Tu jakieś rakietki, coś są. I Snowtrooperzy z ciężkim karabinem, z snajperskim karabinem, z pojazdem tym śnieżnym. A tu co? Kurczę, Austriacy się pieprzyli. No tak, ten Austriak już był, jedną wojnę zrobił. Dziękujemy. Nie. No dobra, to jakiś przypadek. O, kurczę, kogoś rozwaliło. Tylko portki zostały. No i mamy tu różnych snoperów. Ten chyba jest też z innej bajki się wyrwał. A tu jakiś dowódca jest. No i ten tam siedzi sobie i rakietkami wali. No i tak to zrobiłem tą planetę Hoth. Zawsze o tym myślałem. Jest to naprawdę twórcza działalność.
Gdzieś znalazłem ten mój zestaw stary tutaj, porozkładałem go. Tu jeszcze jakieś części zostały, myślę, że to jest jakiś jeszcze inny zestaw. Ale zawsze się może na jakieś ruiny przydać. Chyba to jest coś z Luke'em Skywalkerem związane. Na gwieździe. No i co? I tak, żeby jeszcze dokończyć, proszę bardzo, to jest główny zestaw. 7, 8, 7, 9 dawno temu. Pięknie od TUM. To jest ten drugi zestaw. Tych zestawów miałem 2. 7749, właśnie dlatego trochę więcej tego wygląda. Ten jest jeszcze nierozpakowany. I ten też jest nierozpakowany. O, kto tu jeszcze są? Skauci są, tak? Skauci i nawet ci mają też jakieś swoje... No. Jest Scout Trooper. No i tu jeszcze takie coś się znalazło, ale to było później, prawda? I tych Mandalorianów też można było dołożyć. No i tu panowie leżą sobie wszyscy o, z Coruscantego, nie? Ten pustynny. No i tak to jest. No dobra, pozdrawiam. I tym ostatnim lookiem na bazę Hoth kończę. Trzeba iść spać. Bo do roboty trzeba lecieć. Naprawdę znowu się zrobiło fajnie. Pozdrawiam i życzę miłego oglądania. No, z Panem Bogiem. Tschüss!